Hnub no tuaj ua nees na, ua li nees tub ntsuag lub neej kua muag iab no na. Tag nrho xob leej nyob ntawm no thiab. Tus no, tus no tus neeg ej na, tus hnav tsho xiav xiav na, tus mus koob na yog Phej na, yog tub ntsuag na. No yog ib tug phab ej thib ob, tus no yog tus phab ej ob, tus no Cus na, tab tom koj xam sib ntaus. Leej twg nyiam saib no mus ntaus hauv Yaj Khuam Txuj Thoj na, tus YouTube yog sau li ntawd na. Peb twb ua txog rau daim 91, 92 ntawd na. Sam no ces twb ze qhov yuav caum nees thiab. Ntsuag lub neej kua muag iab na, nees na. Coj nej mus saib kev ze ze na. Yog txhob qw na. Ntaus nyob kawg nkaus li na. Ob peb lub mas nyuam qhuav laib kiag ib zaug xwb na. Txav pem ntej pem no xob thiaj tsis poob qho na. Qab sawm lawv sib ntaus ib teg ntxiv na. Yog pem no ces sab na, ntsib tus qhov nab cuam pem no na, seb nws yog tus dab tsi thiab nws lub npe ua cas. Thaub, hnub no tuaj ua nees dab tsi? Hnub no nej tuaj ua nees dab tsi? Nyob zoo, hnub no peb tuaj ua nees tub ntsuag na. Tshav no yog tshav kawg lawm. Kuv yog tus neeg phem nyob zaj movie na, ze na. Hnub no peb tshav uas cov neeg phem thiab nrog rau tub ntsuag lawv sib tawm tuaj sib cev laj cav saum lub roob nyob no na. Saib seb nej soj qab saib mus seb tub ntsuag los yog huam nab cus nrog rau npawg Kos thiab npawg Zeb leej twg yog yog. Npaj siab mus saib hauv YouTube Yaj Khuam Txuj los yog ntaus tias lub npe nees hais tias tub ntsuag lub neej kua muag iab no na. Sab kawg, hnub no tshav kub los kub thiab. Mus noog tus tom no seb tus tom no nws yog tus dab tsi. Nyob zoo, nyob hauv zaj movie no koj yog tus dab tsi? Nyob rau zaj movie no kuv kuj yog ib tug nyob ntawm tub ntsuag ib sab, yog npe ua Tsim Meej no na. Kuv tuaj ib zaug los na daim movie no, twb yog tias tus hov nab cus muab kuv cuam qab tsuas na. Tuaj ib tsig na. Ntawd nyob rau phaj 50 tawm, 50 tawm rau 10 tawm ntawd na. Mus saib na. Soj qab mus saib. Peb kuj ua phaj no twb yog phaj 90 tawm lawm, twb yog txog phaj 100 na. Npaj siab mus saib nyob hauv tus YouTube Yaj Khuam Txuj Thoj. Yog leej twg nyiam no mus saib hauv na. Kuv kuj yog ib tug phab ej nyob rau daim no thiab. Thiab peb yog ib co tub nyiam ua movie tshaj plaws li. Kuv lub npe thiaj hu ua Meej no xwb, tab sis mas ua movie ces muab tis qhov tias Tsim Meej ntxiv yom. Zoo kawg na. Sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Koj ne? Koj yog tus dab tsi hauv daim neem no? Kuv ces yog ib tug phooj ywg nyuam tuaj tshiab nrog lawv ua daim neem no yom, ces kuv tseem tuaj xyaum ces kuv cia li tuaj xwb, cia li tuaj ces nrog ib tug phooj ywg ncab kuam txaij yom, ua nws khub xwb. Yog kuam ntxaij tus txiv tim yog? Ces cia ua nws khub xwb, rau qhov tias kuv nyuam qhuav tuaj tshiab ces tuaj xyaum, tseem tuaj xyaum no yom. Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu Tub no. Tub yom. Koj yog kuam ntxaij tus thwj tim yog? Ib pliag kuv mam li coj nej mus saib tias kuam ntxaij yog leej twg na. Noog tus neeg ej no. Koj thaij ti sab tom no los? Xav los kuv noog koj npe. Ua txiav taub hau. Nyob zoo. Nyob hauv zaj movie no koj yog tus dab tsi? Kuv yog ib tug me nas. Xav tau nej no, li na. Xav no qhia kuv npe na. Xav tau no. Kuv twb xam phaj. Xam phaj qhov pom kiag lawv sib ntaus ntawd na. Nyob zoo na, nim no peb tuaj movie tub ntsuag lub neej tu siab kua muag iab yom. No muaj tshav sib ntaus, tshav no tshav tuaj sib ntaus nrog Zeb thiab Kos. Koj yog tus dab tsi hauv zaj neeg no mas? Zaj neeg no kuv yog tus nas ej. Ej yom, yog ntawd npe hu cas? Zuag Paj no na. Leej twg nyiam los tiv tauj tau. Twg nyiam los tiv tauj tau na, qhov neeg ej no na. Koj tsis muaj lus tham li puas yog? Muaj ib pliag mus saib na, coj nej mus saib lawm. Saib seb los yuav ntaus cas na. Hnub no tshav kub kawg nkaus li. Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nws poob deb, koj lub cev twb dhia pem, koj tsis tau neeg xyab puag nram no lawm na. Koj dhia pem toj zog ces tab tom koj tsis tau neeg xyab zoo tus aiv tau poob. Qab saib ib lub ntxiv. Ib, ob, ib, ob, ib, ob, peb. Rau lub twg lawm? Rau eev ua yog? Nyuaj qab ntsia os. Koj sab tes yoj rau xwb los? Yog sab tes yoj rau xwb los? Nyuaj qab saib. Nyuaj kawg li. Ntshe yog ntxeev siab ib lub cas. Ib pliag coj nej mus saib cov phej no no. Cov yog phab ej los kuj yog, yog cug los kuj yog na. Nqee ces tsis muaj phab ej na, tab sis mas nws muaj yog sib zoo. Hnub no kuj ib tug los kuj tsis tuaj thiab na, tshuav tub ntsuag tus tij laug. Hnub no nws tsis tau tuaj, tshuav ib tug neeg ej los nws sab sab nws tseem pw tod. Hnub no na, tshav ntau xwb ces tsis tau muaj. Plaws kuv mas kuv ntaus nrog tus no, ntaus nrog tub ntsuag na. Tab sis mas tub ntsuag tsis tau tuaj ces kuv tsis tau laib ntaus. Tub ntsuag tseem ntaus nrog ob tug tom no. Npaj na, saib dua na. Saib saib. Mas na, nyob kawg li. Ib pliag kuv mam li coj nej mus saib ntau na.